Juan Kapitulo 1, versikulo 1. Sa sinugdanan, ang Puong dira na, ang Puong kaupod sang Dios, kag ang Puong amo ang Dios. Lucas 11:28. Pero mitubag si Jesus, mas buwahan hinuon ang mga tao nga nagapamati kag nagatuman sa mga pulong sang Dios. Mateo Kapitulo 7, versikulo 24. Kag sa bisan sin-o nga nakabati kag nagtuman sa akon gitudlo, mapareha siya sang tao nga maalamon nga nagpatukod sang biyay sa pundasyon nga bato. Ang mga ito ay ilan sa mga talatang naisali na sa wikang Bantayanon. Ngunit naisip mo ba kung ano nga ba ang unang ginagawa ng Bible translator para maisali ng salita ng Diyos? Ano-ano ang ginagamit ng mga translators para maisali ng Biblia sa kanilang wika? Paano nga ba isinasali ng Biblia? Ito ang ilan sa mga madalas itanong patungkol sa pagsasali ng Biblia. Magandang isla, karamihan ay Kristiyano, ngunit walang sarili nilang Biblia. Ang paglalakbay sa pagsasalin ng Biblia. May mga proseso nga ginasunod sa pagbadbad kang Biblia. Ang pinakauna nga proseso sa pagbadbad kang Biblia amo ang paghimo kang draft. Sa paghimo kang draft, basahan anay kang translator ang background information kang text o kon kang libro nga anang ibadbad. Ang software nga ginagamit sa pagbadbad amo ang ginatawag nga paratext. Ang translator's workplace amo tana ang nagasirbi nga sangka library kang mga resources para sa translation o kon sa pagbadbad. So ang darwa ka softwares nga dya amo diyang pinaka ginagamit kang mga translators. Ang sangka software man nga ginagamit nga makabulig bilang resources amo ang ginatawag nga BART o kon Biblical Analysis and Research Tools. May mga resources nga regya sa may paratext, may regyan man sa translator's workplace kag may regyan man sa Logos. Ang Logos sangka application nga bahal gid ang mabulig sa mga translators. Regya sa Logos makita ang nanari-sari nga mga resources para sa pag-exegete kang husto sa gina-translate nga libro. Pagkatapos kadya, basahin na ang bilog nga text o kon ang libro sa nagkalalain nga Bible versions. Sa diya nga paagi, ma-internalize kang translator ang text nga anang i-translate. Pagkatapos kadya, mahimo ra tana kang anang initial draft. Amo dya ang ginatawag nga draft stage. Pagkasunod kadya, usisaan kang iba nga kaimo sa grupo kang manugbadbad ang nahuman nga draft. Amo dya ang ginatawag nga peer checking or partner checking. Dayon, daron ang draft sa mga pumuluyo kang komunidad para ipausisa kag ipahusto ang badbad. Amo dya ang ginatawag nga community checking. Kung sa diin ang mga pumuluyo kang komunidad magabasa kang nabadbad nga libro, tapos matugro sanda kang tugda kung paiwan pagid ang pagpanami kang amo nga badbad. Tapos kadya, saktuhon o kon liwanen ang draft suno sa mga tugda kang mga nag-usisa nga sakop kang komunidad. Kung matapos rin dya ang revision stage, ihanda ang badbad para ipausisa sa sangka sampaten o kon sa sangka translation consultant. Amo dyang ginatawag nga consultant checking stage. There are just two things that the translation consultant need to see. First is accuracy of the meaning of what is being translated. It should be accurate from what the original author is saying. The consultant should ask the right questions to allow the translation team to check their own translation. Second one is the consultant has to make sure that the meaning is being communicated well to the recipient or the receiving audience. Kag suno sa rekomendasyon kang consultant, ang masunod amo ang publication o kon pwede rin dya i-print kag i-distribute sa mga miyembro kang komunidad sa riang lugar. Sa kasalukuyan, may mga aklat mula sa Bagong Tipan na ang dumaan sa proseso ng pagsasalin sa wikang Bantayanon. Ilang panahon pa at ang islang ito ay magkakaroon na ng kumpletong bagong tipang nakasalin sa wikang malapit sa kanilang puso, ang wikang Bantayanon. 2 Timoteo 3:16 hangtod 17. Ang tibuok kasuwatan halin mismo sa Dios. Kag mapuslanon ini sa pagtudlo sa kamatuoran, sa pagbadlong sa pagtul-id sa sayop, kag sa pagtudlo sa mga sang sakto nga pagkinabuhi para ang mga tawo nga nag-alagad sa Dios maandam sa paghimo sang maayo nga mga buhat.